Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham txog peb nqe lus. Nqe ib mas yog kev cai dab qhuas ploj tuag, nqe ob mas yog kev cai dab qhuas tshoob kos, nqe peb mas yog cov ntxhais mus ua neej tsis kawg rov qab los no na. Mas yog kuv xav muab peb nqe lus no coj los tham sib pauv ua kev kawm los yog sib pauv tswv yim nyob rau saum huab saum cua no leej twg ho paub ntau tshaj no los ho sau ntawv tuaj thiab ho qhia rau kuv mam li ho muab tham dua. Mas yog nqe ib mas yog kev cai ploj tuag no xav. Muab saib raws li peb txhia hnub nyem no mas peb muab ua nyuaj dhau lawm. Kev cai ploj tuag xwb ces peb ua tau li cas yuav li ntawd xwb, yuav kom ncaj kom zoo rau sawv daws. Muab saib mas peb ua txhia hnub no mas muab ua loj dhau lawm, tus tsis paub tiag no ces yuav ua tsis dhau na. Yog li no mas kev cai ploj tuag no tsis phim tias yuav muab ua npaum ub npaum no. Ua rau dab tuag tug xwb ces ua tau li cas los puav leej yog li ntawd. Zoo li txhia hnub nyem no mas nws tseem muaj ntau ntau nqe nyob rau hauv. Qhov ib mas tseem tua nyuj tua tsiaj tua txhu coob. Qhov ob tuaj mas tseem maum phauj lossis txiv dab laug tseem tuaj ua nyuaj no. Qhov thib peb tuaj, kab li kev cai mas peb tseem ua txhwb ua txhua dhau lawm, tseem pais tos poj cuag yawg cua taug kev lossis tseem pais tos niam dab laug txiv dab laug tej taug kev yam kev yam ncua pais rau cawv tom lawv hauv ntej es muab lawv tav tsis pub lawv los tsev kom lawv foom ib lo lus zoo tso lawv mam los tsev no mas. Tej no peb muab xav tsis tsim nyog ua lawm, peb ua li no los ua nyuaj rau peb laj thiab xwb. Yog peb muab ua nyuaj dhau lawm ces ib txhia saib saib nyuaj ces lawv cia mus ntseeg Vajtswv tas lawm, lawv tsis kam ua peb kev cai dab qhuas lawm, lawv tsis kam coj peb li lawm vim rau qhov ua nyuaj dhau lawm. Yog li no peb yuav tau muab hloov pauv mus ua rau qhov nqaij nqaij na. Nej cov coj noj coj ua, coj ua noj ua haus na, nej yuav tau muab pauv mus rau qhov nqaij nqaij tom ntej no peb txoj kab li kev cai no thiaj li rov qab nthuav loj dav mus, leej twg los thiaj li yuav ntseeg, leej twg los thiaj li yuav xwb thwm. Peb muab ua loj dhau lawm ces ua dog ua dig ces ib txhia ces saib ces khwv li tsis muaj lwb muaj laij ces cia li muab tso pov tseg no na. Yog li no mas txhia hnub nyem no ces feem ntau ces hais tias kev cai dab qhuas Hmoob no nyuaj dhau lawm ces kav tsij mus ntseeg Vajtswv xwb no ces tuag los cia li hu nkauj mus pam tuag ho qw nkauj mus pam tuag, lawv yeej ua li no lawv yeej ua tau li lawm. Thaum yus me ces hnov cov laus tias nej cov hluas tsis kawm kab li kev cai ces tas peb cov laus no ces ntshe nej yuav ntaus kis taj pam tuag thiab yuav hu nkauj pam tuag xwb lauj no na. Cas txhia hnub nyem no, niaj hnub nyem no txij ntua xyoo li 2020 los no ces ntsia ces cov uas hu nkauj pam tuag thiab qw nkauj pam tuag no yuav yog cov coob zuj zus tuaj lawm. Yog li no Hmoob txoj kev cai yuav ploj zuj zus mus rau Suav tuam choj teb lawm. Yog li no mas sawv daws yuav tau pauv na, yuav tau pauv txoj kab li kev cai no txhob muab ua nyuaj nyuaj lawm, yuav tsum ua kom yooj yim me ntsis, qhov twg nkhaus zog muab txiav mus rau qhov ncaj. Zoo li uas xab maim nyem no lawv ua kev tsheb ne, lawv ua kev tsheb mas qhov twg nkhaus lawv twb txiav roob tho roob lawm xwb. Yog li no mas peb txoj kev cai no peb yuav tau muab pauv mus li no na, es cov hluas thiaj li kawm tau, cov hluas thiaj yuav coj tau. Yog peb muab ua nkhaus nkhaus ces ib yam no ib txhia saib nyuaj ces cia li tsum lawm. Zoo nkaus txoj kev uas muab ua lug puag pem tej tom tej koj cia li pais no rau nraud ces ob nyuag plhaw txog tab sis koj yuav taug txoj kev loj kev du ces lug qa ob lub roob peb lub hav no ces neeg tsis tshua kam taug na txoj kev no na. Yog li no peb yuav tau muab txiav kom ncaj ncaj, kev cai los peb yuav tau ua qhov yog yog xwb, qhov tsis yog, qhov uas lug me ntsis peb muab txiav pov tseg. Ua no cov hluas thiaj yuav kam kawm yuav kam coj na. Hais txog kev cai ploj tuag, ho kev cai tshoob kos kuj tib yam, kev cai tshoob kos los peb yuav tau muab ua kom tsawg me ntsis. Tus kawm tau ntau los kom nws ho ua tau noj, tus kawm tau tsawg los kom nws ho ua tau noj xwb. Mas peb tsis fim yuav muab coj los ua rov ua rais ua los ua mus tias koj ua mas tseem kom yog li kuv ua xwb, yog tsis yog ces yuav nplua cawv li ub no, yuav txhaum li ub li no no. Qhov no mas yog ib qho uas tsis zoo rau peb sawv daws. Yog li no sawv daws yuav tau muab pauv, ib yam no coj kom ua ncaj me ntsis kev cai tshoob kos. Ho txoj kev cai uas cov ntxhais mus ua neej tsis kawg es rov qab los na, qhov no mas xav kom sawv daws tau muab hloov thiab. Cov laus txoj kev cai coj noj coj ua ces cov laus hais tias tus ntxhais tshais ib rog tom ntej lawm ces los tuag tsis tau hauv tsev no mas, qhov no mas yog txhaum txoj cai, muab hais txhaum txoj cai, txhaum txoj kab li kev cai. Vim li cas hais li ntawd? Yus ib tug neeg yug hauv tsev es ho los tuag tsis tau hauv tsev no mas qhov no kuv xav tias peb Hmoob yuav khuam muab pauv, yuav khuam muab pauv lawm. Koj teeb hais tias koj ib tug nyab yuav lwm haiv neeg los, yuav Nplog vom, Nyab Laj vom, Thaib vom, Amelikas los puas chawj, nws twb los tuag tau hauv tsev ne, es yog yus ib tug ntxhais mus ua neej rov los no ho los tuag tsis tau hauv tsev no yog li cas? Qhov no vim yog rau qhov peb tsis tau muab txhim kho na. Tsis tau txhim kho zoo li cas? Piv xam koj pes yuav luag ib tug neeg los ces koj ua tshoob ua kos, koj tua qaib tua npua, koj vwg poj vwg yawm, koj qhia rau lawv tas lawm ces lawv thiaj los tuag tau hauv tsev. Ho koj ib tug ntxhais koj mus ua neej ces koj twb tua qaib tua npua, tua tsiaj tua txhu, koj twb vwg poj vwg yawm, koj tias kuv tug ntxhais mus ua neej lawm, ces kom nej pov hwm pov yawm no na. Yog tias nws pais tsis kawg nws rov qab los ces koj rov qab muab nws coj los hu plig ces rov qab coj los qhia rau poj rau yawm hais tias tus neeg no mus ua neej tsis kawg rov qab los dai niam dai txiv ces kom nej pov hwm pov yawm na no ces li no xwb los pob, li no ces kho tau lawm xwb. Li no ces nws kuj los nyob tau los tuag tau hauv tsev, rov qab los coj los pauv ua yus neeg, rov qab coj los hu plig rau hauv yus vaj yus tsev yus cuab yus xeem, cas tuag tsis tau no. Nws zoo li no, yog li no cov laus yuav tau coj txoj kev cai no coj los ua, coj los hloov, coj los pauv na. Ua li ntawd cov ntxhais thiaj tsis tu tu siab thiab. Tej no ces yus qhov ncauj hais li cas yuav li ntawd xwb, tsis fim tias yuav ua npaum ub npaum no, tsis fim tias yuav coj txoj kev cai qub qub xwb no mas nws laj lam dhau lawm na. Cov phooj ywg na, sawv daws yuav tau ua kev kawm. Sawv daws nyob zoo.